Sungguh pun nindak dasar linjun nai urang taram. Sungguh pun nindak dasar linjun nai urang taram. Pujuknya naniko udah wesa mantaro. Nai pujuknya naniko wesa mantaro. Kalau lalaru inakan duang tengah malam. Kalau lalaru tengah malam. Oi angan-angan kainyo dungo. Urang mandang Pak Wali oi baku liliang di pandang gadang lainnya tibo di pandang gadang lainnya tibo mainan dek candu nakan duang iyo mamanciang mainan dek candu udah iyo mamanciang oi ikan masia papanciang ajugo oi ikan masia papanciang ajugo. Oh ikan banyak mah umpan lagi. Mainan karentong bajing yang luo. Mainan karentong bajing yang luo. Biarlah kami nak manen dengan lalai. Biarlah kami nak manen dengan dema. Oi depak wali pagurau botong datang alai. Oi pagurau botong kanalai datang. Oi rancak mana bang silin jun umpan di tangan dema. Oi rancak mana umpan di tangan lalai. Nambe lada alma mancak di tabe urang lalai. Nambe mamancak di tabe urang. Op. Iko lah baulah lo paparapa.
Apa-apa memang panjang lagu iko 30.000. Tapi Lastri tolong pindah ke dek tukang saluang iko sio ojek kecilnya. Pindah ke dek tukang saluang dapat sio ojek. Lagu di papanjang dek Papa Rafa. Ya. Lastri pindah ke dek tukang saluang iko ongkos ojek kecil beliau di papanjang wan. Ya, ke tukang panci yang dieloikan. Dek Papa Rafa, cubolah dengan ema. Dek Papa Rafa, cubolah dengan lalai. Indak sarupo nana biaso agaknya lalai. Biaso Papa Rafa indak mode iko nema. Biasonyo indak oi mode iko lalai. Ba adek lah baru saja warnanya lalai. Ba ala baru saja warnanya. Itunya warna pemanasan. Itunya warna pemanasan. Kalau lapan minan merah kanyo keluan. Kalau lanyo panen merah keluan. Oi dalam manggu ama adia gelengan. Oi dalam manggu adia gelengan. Aro i mempunyo badan. Oi aro i mempunyo badan. Oi kanda udah, oi ala dapet. Oi kanda udah, kanda ala dapet. Jo kawan-kawan, nan kandung datang lalai. Jo kawan-kawan, oi bana datang. Oi jalo lusua, ikan tak ada peda. Oi jalo lusua, ikan tak ada peda. Badan ala dingin, oi dek baranang oleh. Badan ala dingin, oi dek baranang. Di papanjang dek Putra Piliang kecilnya. Ya sero lagu tukang panci anggonya. Di tukang panci yang tu bukan ikan yang para lumak tapi anggo puang-puang nama gilo kecil. Lastri, terpaksa pindah Lastri itu. Lah 50.000 ha. Kena pindah siko ha. Terpaksa ojek ada pek saya kecil. Pindah ke situ. Putra Piliang. Putra Piliang. Iko ojek sabalanya, ojek pulang balik ya sampai ongkosnya doya. Lastri pindah ke situ ojeknya setirip. Mila pindah kamari jual si ojek. Mana Putra Piliang. Kalau tidak tak pasal Lastri dekat ambo je tarui. Okey mak. Tarui wan kat tukang panci yang kita papanjang. Basaba mama du sana kartu kita dek banyak. Kalau bageser Putra Piliang denai duduk. Kalau kau bageser denai duduk. Tantulah dong, itu caronyo. Tantulah dong, itu caronyo. Nana bamulo, denai kama buang eda. Nana bamulo, denai kama buang. Gula di gayung, galak maninyo. Gula di gayung, galak maninyo. Sabalah saja ma'ruf tapi yang baru tua. Sabalah saja mak tapi yang baru tua. Tentu barek sabalah laka sudahnya. Hai barek sabalah hai kasudahnya. Allah babulan mak piriang dan basua. Allah babulan mak piriang dan basua. Hai nan kamanyuo, hai alun duo. Hai kamanyuo, hai alun duo. Hai kamanyuo, hai alun duo. Op. Kandak boleh pinta balaku cakap ojek si Lastri nalah hado tukang ojek kini hado ojek Mila dari Putra Piliang. Mila. Pinta boleh kandak balaku kecilnya. Tu ongkos ojek naik ojek lah kemari. Kita papanjang kat tukang panciang dari Putra Piliang. Mohon bersabar bapak-bapak jedun sanak kami dan kartu kita halah di hati pentas. Terima kasih. Kat tukang panciang kita lanjutkan.
Salon tariwan tukang pancian diluluikan kecil ya. Oyong ko sawa bayi surang-surang, oyong ko sawa bayi surang-surang. Baru ala baya dia odet mamanje, baru ala baya odet mamanje. Jatuh karambia digulai urang, jatuh karambia digulai urang. Siap pulo kama mayoje, siap pulo kama mayoje. Gak ragu kami mane daganyo, gak ragu kami mane daganyo. De urang hijau ma oi cie cie, de urang hijau oi cie cie. De mila putia oi kasadonyo, de mila putia oi kasadonyo. Allah kasanang putra pilih yang nema, Allah kasanang putra pilih yang nema. Pindah duduk nanyokan dakan oleh, pindah duduk nanyokan dakan. Pagi karate oi cie surang, karate oi cie surang. Sabala kama kaden masuan, sabala kama kaden masuan. Padopaya apa oi ne mereka, padopaya baka cuma tu ne mereka. Oi dua kaset sajola bau onai ranca baya ojek mela kasihku. Barabana nakan buang main dakan, barabana daison main dakan. Oi hati kete banun tu idu olanai, oi hati kete banun tu idu. Baba lilai mak bamasu aninda, baba lilai bamasu aninda. Anta ko baa laku caronyo, anta ko baa mereka caronyo. Bajang gui lai pak ba buah indah, bajang gui lai ba buah indah. Candu basike ai tibo juo, ai candu basike ai tibo juo. Sian punya bini jalan surangnya malamko. Kalagu iko rasula panjang, kalagu iko rasula panjang. Kamale lagu sasuda iko, mulia kami badenda jiwo. Biarlah kudo di kandang urang neda, biarlah kudo di kandang urang. Oi di galanggang gitu joginyo, oi di galanggang gitu joginyo. Op. Mamak dosana pancadugurau kasadonyo. Kalau gadang kita bagi bompok ketek kita bagi bacacah keratu dek dua jo tiga naik ke pentas rancak kita bagi saketek surang. Selanjutnya kita naikan kandak dari Bapak Khairul Apid, Bapak Dewan kita. Lagu nama beliau kandakan lama katan sampai rakuangan. Namun bak itu bapantun cek jurumudi ke cek beliau. Rancak bunyinya si pupuk batang padi, mainan anak orang pandam gadang. Baca kak rasul dalam hati, ba aku adia amu haja orang, mako ramu hati ketua bamus kecek Pak Dewan kita.
Berulang balik kecil. 2 kali bacaan Pak Jerumudi. Rancak bunyinya pupuk si batang padi. Mainan anak rampandam gadang. Baca kak ramuak rasonyo dalam hati. Ba aku adik amuh aja orang. Ba adik indak keramu ati kita abamus. Yawan katan lama katan sampai rakuangan. By Odi Malik. 100.000 ya, 100.000. Umil, bantu Mil. Umil, mohon dibantu wifi-nya Mil. Jaya menolak akses kecilnya.